fio mai Samoa se o tātou tāpua i le tua. O le tāpua inga i le tua. Na wala uina e whai ma apostolo, wa tōwhia e tā lai le tala leia le atua. Na ia mua ta uina, mai e ana perfecta i tuspa ia. O mātou moa mai ia te ia le alofa tū noa, ma le whai pao le apostolo. Ina ia iu ina ana i le whātua tuonu umalava, o na olona suafa. E iei fot o tō, o e ua wala uin, e Yesu Kiriso. O le tatanu, mo le angani pa ie, seo tātou i fōma tatanu. Lo mātou tamai o le langi, ia pa ia pēa lo suafa e whawawau. Sauni lo matunu e ofo atu le tāpua inga i lo suafa mamana. Pangālele li e. Mātou te langona ina lo mātou whatawaa. Mātou te langona ina lo mātou le ato toa whale ngani. Mātou mua i au ngani. A whio mai e ala lo wangangsa. A whio mai e o mātou lotone. Ina ia ofo atu ai le tāpua inga lo atunu. I le awa ma le ngao ma le whamao na. O lava ni ia te mātou le li ie. O lava ni ia te mātou. Ai e ila o whio le vi inga. Ne ie whakavau la. Amen. Tātou pese i le tua. I le pese valu. Valu le vingo le tua tātou pese. Alleluia.
e whapopoa ni a soua, a aso folau e le tua. Ai muri foi ni fori, a union. Watoa mafia, lau whanau gersiano. Mata mai o nao, lau whainga ruenga e sau whainga toi inga. Ta mafa tonu. Lau whainga ruenga se i o whanau uti. E lei whaleo se upu le tua. E ai se me ndilo i lau sirwhanga. Te mara malama ia i mātou wana e whaia i mātou no whatuska. E mātou atu le tua. Se sula lo wau le dei. E titi upu i manu. Mama. A soi fu manuia o whatele inu le dei waenga o sapat. Le wha moe moe lea ua taunu. O mātou oli ma whiwhi. O e wha lau lau le aso. Pao le tei. Pao unua ina. E mito a langa ina ai le tua. Lo wanga le. Leo whatau nuu le manuia le wha moe moe na tofa e au au na. Ai a le au au lo e kale sia. Ao e foe mari e Samoa au apa. I lo file mu. Ma lo wanga ni lei. Wafu ai le so. Le lava upu le tua e wha leo. Mea o sili sili o e whaia. E te wia na mātou leo i sa ua le wāne tu. Lua lofa sa saa. Lau lufi lufi. E ua mātou leo. Sa o whalane lei le tua. Te tonu o mātou a inga whaloto i whale le ni e. Whawhetai i lau whaso i aso uma te kasi. E ai se mea e mātou te oia, mātou po polea, mātou te tōi. E lima te inga i mātou lo wanga le le. Tōnu le mālo, o e kale sia, e so se matawai, le tua, o mātou mauti noa, loa loa se saka mo mātou noa. Whawhitai siri. E tāu langa ola na e. Whaia masaunia ma ta pena. Moi mātou. Awawa e sira fieri e se sio mātou tonu lau sira. O walo lere. Tau wai lo walo. Tau ame tonu ina ai o mātou tangata le tua. Le mafutanga mo e le. O lau fio e wari e mandu si. E whanga le tua. E vai manua tatua. I o mātou le anga mo mātou se le tua. I le to e tau lau ia te oi. O wai. Le se me nefu lau si la whanga ia i mātou na. E whawina i o wātu sa paia. E manino le mata o le vai lau si la sila i o mātou tangata. Mai ai le tua. Pa ia le lofi o mātou vai. Le tua. Whabanga le mātou. O au ma mea o mātou si se ma le anga ai le tua. E ama ale na lolangu. A le mātou vama vai. O mātou wola i le whamaoni a te oe le vama na unga ruenga le rii. Ni mawhaina mātou lafi le ata o le la au. E ati e lau siu.
o matu te tonu o le tamao le alofa o le tamao le whamangalo o le li i o manuia o e whetalai mai le tua a mātou mana na tuitu i whaito pe te le tāla puni o le lagi ai sa mai i o manuia le nane tua le ongo le tapu inga si e sa whaoti le utu o le whai mea pe o tala i tau tai o le ngātai whane i lau o le whai ngā luanga whamanuia le tua ia i lato o le ase umi o le soifua ma le ola le li ta maa whamulmule whafua loa lo lako whatumu le utu ia i lato wai ala o ngā luanga wholofa whamanuia ia oe kale sie fia le lau ele ele soli muri vai la o fai ngānu ni mātou ngānu lue mar wha maoni whai ara o whinga ngalo e lo mātou le tua ori ne ia aso ta talo i le lanu te sira fia me opa o manuia le tua e o mātou a ina Fea se tafa le lalo langi o iai. O mona e tapena te talo mātou te whilo aia. Whamanuia ia lato. O e o mamai mo mawhatia le sami o le ea o le lawelele ma tutomu o mātou aina. O a tongo fiti mo vai la au. Ai la tau e whataleni le tua. E ala ili soifu mana. Whamanuia ia. Whanau o le malosi o mātou ainga. Nuu mawhio anga ma lau tala lelei. E iai o manuia. Te tua mo e lato. So se vai panona le i e ngata o mātou loa. Na o lau fio ta mā. E te fua i mwhaata toa mo i mātou. Mātou sa uni. E al whamana tuina o lo walo le li i luna tino. O umana maniu. Nāre sau ninga i mātou te whamana tuia mana tua pēa i teimi o lo mātou ola ne. Se i o ina e wala au i mariu mreo tisi. Une ngalo. E tau langa siri siri. Nei sau nia mo mātou. Mātou whalonga la upu fola i ala i la au. Le atua se e foa i to whaftalai i le se me mwhi e lau o lau fio e o me o ma a le mātou wha o lolo ma au ma o lolo kutu waa i a te wai le to whafa sau ma le to whafa lele le li e whalau ai i lani māla o whai gāru e sa ama whamanuia ma. Nā te talo. Mea uma. Uni whi o mātou roto. Whailu whina ngalo le tua. Malao ngā luenga. Ia mātou whai tusa molo whina ngalo. Patasi mai le tua. O a mea uma. Fo i ate oe o mātou ni au onga leo ngā. E la ia Jesu Keriso le li mar faola. Le mafutanga fai pēa mo lo nganga pa ia nei o ai whawawau. Whawawau la wā. Amen. O le pese se lau tōru waru, tātou pese ai le atua. Se lau tōru waru pese. Oh
mai le fetangina o fionga pa ia le tua. Sai ma le tusi kasi noala, tusi fetawaso, o le amo mai le tusi fetau, le tusi a Roma. Roma o lona matau ku mua a mata no tātou fetau mai le fai upu mua. Kei a whaangata mai le fai upu e ono. Tusi a Roma, lona matau mua, a mata no tātou fetau mai le fai upu mua. Kei a whaangata mai le fai upu e ono. Whakonga mai ia fionga pa ia le tātou wali. O Paulo, o le au auna a Iesu Keriso. Na wala awina e whai ma apostolo. Ua tō fia e tāla i tāla nei a le atua. Na ia moai, tāmina mai e ana perfeta i tusi pa ia. O le tāla nei e winga i lona alo o Iesu Keriso. Lo tātou. O le na whanau mai i aina o tāta, i la le tino. O le na whasinoina mai o le alo o le atua, o ia ma le mana. I la le anganga e pa ia lea. I le toe tū mai e ua. O mātou maua mai e ia te ia le alofa tū noa ma le whaiva o le apostolo. Ina ia ai, ina ana, i le wha atua o nuku umalawa, ona o lona suafa. E iai foi o tou, o ua wana awina, e Iesu Keriso. Ia, whamanuia le atua le whitamina rana fionga pa ia. Tu mau e atu ia te ia le vi ima. Whamanuia rana au auna, o le a whorofolaina, lana te talainga, i le whaafonga mai whano. Fo ia te vi inga i whaavau mai whaavau lava, tu mau, i le tātua li. Nei, se ia o le whaavau lava. Amen. O le lau mai suafa malu le tua tama. Le alo ma le ngang pa ia. Amen. O le amol matua ma le tusi sa whai tawini. Roma lona ta upu mua. Au le whai upu mua. Upu e lima. Ma le whai upu e ono. O le whai tawini. O Paulo. O le au na Iesu Keriso. Na wala uina e whai ma apostolo. Wa tōwhia e tāla i le tāla le leia le atu. O mātou moa mai i a te ia, le lofa tū noa ma le whaipa o le apostolo. Ina ia iu ina ana i le whātua tua o no umala, ona o lona suana. E iei fo i outou, o e ua wala uina Iesu Keriso. O le manatu o tū, o le nei asu, tu sai mal fasinonga le tu se feita was. Filfilia factor mo le tala le le. Filfilia factor mo le tala le le. Set apart for the gospel. Ilenga luenga mata upuelu. Ro fa matala inai le kalesia i Roma. O tangata i utaia ma tangata o nues. O tangata pātia me tai e lama me Sopotamia ka pātokia o pono ma Asia Ferukia ai Pito o Lipua o Urene tangata Kereta tangata Arab mai au mau mai Roma. O tangata whaatua i, o e sai le aso o le Pentecost. Le awhio ifo o le angang pai.
ua whaatutu muina i lātou uma i le ngang pa ia. Wāhua ai ona tau tala i ngangana SS. O tangata Kerisiano, o isi o tangata Iutei, o isi o tangata o Nu'es. O le ngang pa ia nā fuai, ua whaapoto i lātou, ma whaatu le kālesia i Rome. Le kālesia lai ro, e le i whaatu ina e Paulo. E le si la fia fo i e Paulo, tangata o le kālesia. E whapena fo i le kālesia i Rome, lātou te le si la fia ina le apostolo o Paulo. O le fesili, a o iai Paulo. O long tā ua i le tusi i Roma. O ai Paulo. O Paulo sa i mua i asau. O ia o le tangata Iutei. O le tangata e tō anga i le lontu Iutei. E loto mau ma wha maoni i lana tāpo inga. E nā o le tua e tōtas. E le taritonu ia Iesu Keriso le Mesia. Le mapolotu le nā o sau. Na whai mana vai su le sa ili tangata Kerisiano. Se sasa. Sai. Whaasala ma whasioti. So o se tangata e tau le suafa o Iesu Keriso. I le tusia ngā ruenga mtau koe iwa. O lo whaamtala ai le ngā ruenga. Sa wā maleita. Ngā ruenga whaamataku ma whasioti. I le au so o Iesu ma le au Kerisia. Na whaatino ina e so. Whai mai a o anga i atu. I le ala i tā maseko e sa ili di au Kerisia. Ai whaafua se i ona. Si o mia e le mana malama. Mataia i le mana malama. O Iesu Keriso. Le mena pa ui lana. Na lantou whaafonga lea. E le si ufonga mai le langi. Sau noe. Sa le mea ua e sau wā mai ai i ata. Fesili sau. Oi. Wa'u o Iesu ua e sau wā mai i ai. O le mea whingatā i a te oe, o nā ai tui. Ua ngā tete mamatau sauro. Ua whai atu. Le aliwi. Sia le mea e te whinangalo i ai o te whai. Tu ilunga i nā anu le ai. O na ta uina atu lea i a te oe le mea tusa o na e whai. Na whaarira li i ma whetalai i a Anania le tasi so. I le whaalima. Le mea ao na whai. Ina ia toe pula matau sau a wā o tau aso. Wa ai e Anania le whaalinga. Whai mailana tari a Iesu. O le tangata leanga sau. O le tangata leanga le nāna sau wā. Fusia. Tele mea leanga na te whai e tangata pa ia. We ua wala au i lo swafa Iesu.
fetalai leli ia Anania ina aluia awa o le ipu lava oia ua filifilia ma ue momoli i loku ingoa i luma o nu ese matupu ma le whanaunga Israel. Fetalai leli ia Anania ina aluia wa le ipu lava uia o filifilia ma e momoli lo ingoa i luma o nu ese matupu ma le whanaunga Israel. O le wala wina lava leo sau e whai ma apostolo o nu ese. Ua filifilia whapitoa ui mo le tana le lei a lea le. O Saulo usuia lona ingoa ia Paulo. Paulo lea na ia tusia le tusi le kalesia i Roma. Mau nisi o le au poto le tusi pa ia. E se furu whātusi o le whiangainga fōu na tusia e Paulo. A o le tusi i sa whaitau wina i le Roma. O loo au ili ma whaamala malama ai e Paulo. Mo le kalesia i Roma. Lona tūlanga wha apostol. Na filifilia o ia e Yesu. E ala i le malama na tai ai ui. Filifilia Yesu e whai ma apostolo monu ese. Le la ua fola foi e Paulo ni au tū mo lato sila fia. E le kalesia i Roma. Mua o le tala le lei ia Yesu Keriso. Lua o le alofa la vea i o le tua i lana whaola tanga. Malana ami o tonu mo tangata uma. Tonu pe i utaia pe tangata onu ese. O le whaola tanga mo tangata uma. Pe ese ngangana. Ese lanu ma tunu. Pe anga sala pe ami o tonu. Pe ese ngafa ma sotang. Ma le leilor tangata ona o le anga sala. O lo so i fuole tua na te whaola na tangata na whai. E le fina ngano le tua ina ia whano se tasi e whatua tua i ante ia. A olo na alofa tūnoa. Ua takwami o tonu ina ai tātou i le whatua tua. I le tali tonu a tua ia Yesu. Malona maliu. Malona tuetu. Manu marua mailionti. Malitu ngamau. Wana o Yesu tātou te tutua i le whaola ina. O tātou. Tala fo i le saolotonga ma le malosi. Tātou te mawhai ai o te te i le anga sala. Whaapea le tātou mia mai le anga sala ma le tūlafona. Whaamala malama fo i e Paulo. Le avano e tāpua i whaatasi ai le iutaia. Ma tangata o nu ese. Wana o le ofoina a toa o le ola i a Keriso. Ma whaonga ina mea rofa whanenga. E au nai mo istangata. O le sango le tonga. E taitaina e le rofa. E ngā ruru e whaatasi ai i le whaatuatua. E mawhai ai o na moni. Ma losi le sootanga o le whaatuatuanga. Ngā ruru e whaatasi. O le iutaia. Po le tangata o nu ese. Ua wanoa ai tangata uma. I le whaoletanga o le tātou wali. O le nau o tainga o le tusia pau. I le kānesia i rongo.
ina ia nātou sila fia lona tūlanga wha apostolo. Malana mta sili ia Yesu Keriso. Wa olo fia feiloai Paulo ile kalesia. Sei fa soa me alofa fa le nganga. Mal fina ngano Yesu Keriso. O me alofa ua foa ina mo Paulo le apostolo no esse. E le anta mana Paulo ilona vala uwina. Ua na unau e a onga. Se ia wa uina. Ile fa atua tuanga, ile atua. Ma le tala o le tōtū manu maro o le tātou o li whaona. Ma fuai ona filfilia o ia e whai ma apostolo mo so si tangata. E au fia ai ma tangata o nu esse. Samoai. O whamanatu mai. Le filfilia whapitoa o le apostolo Paulo mo nu esse. O le vala uwina. O tātou e le tua. I lana tana lele. Manatu o tūlea o le vaiaso. O le vala uwina whaatasi lava lea o tātou Samoai. O le tātou filfilia whaapitoa fo i lea. Mō lana tana lelei. Mana tua fo i le sailinga mano o mali toa. Ai tari langi se au lo malo. Le lavana tau no i matani ufea ngai maneata. Whaavai Samoa i le tua. Au atoe whaamanatu mai mo Samoa. Le vala uina whapitoa o Paulo le apostolo. Tāna i le tāna le lei monu esse. Le lava wafi ai ma Samoa. Au se fisili. Wa mai le tātou vala uina whapitoa. Le neila vasu. O le aso e tāpua i ai le au Kerisiano. Ua whai maso e tāwhawha ai tangata. Ua whai au lātou noto. Ua le whaatino le filifilia o tātou Samoa. E wha au le tana le lei a Yesu. Una o se whangwhangu, ma se toi whamanatu. Wao le manuia leo tātou Samoa. Lo tātou valawina i lana tana le lei. O fo atu lo soifua. O fo atoa. Pe tau lava o upu matanga. Ai le eise o la whati. E o fantasi. Le fatua tua i le tua. Mangaluenga. E o le vea upue rafi ai. Au Yesu Keriso lava ia. O filifilia lava e le tua lona lava alo pele. O le filifilia whapitoa. Se i ofo le ola ma le soifua. Se i whaasātau. O le ofo e maliu. E le aisa na sana. A o lona vala uina whaapitoa le. O le whaola tanga. E tūtasi e le ma whaaluaina. Le lava wa so o ai le nalolangi atoa.
i le tala o le toe tū. E o na amata mea mai ai, le apostolo nu esi. Satana pia. E uina, whetai ai ma whaingata. E uina whare pui pui. Awa sumalia ia te lona mana uina. Pe oti. E oti ai pea. Wa sori muri ba. Tūlanga ao Yesu ke wiso ma le mana uina. Samoai. Manatua le asa pati e tāpua i ai. Whaafo i le vi inga man whaaftai le tua. Ona o ana whaamanuianga i a Samoa. Olefsi. O a mainu wana uina whaapito. Amen. Tātou pese i le tua. I le pese se la val sku ma le lua. Se la val lua le pese tātou pese i le tua. Sakaramenta o le whamantunga o le talisuanga leli. O usupele ono leli
Hafonga mai e upo le whaatonunga o tan suanga no tātou ali o Yesu Keriso. Pe ona maua mai le apostolo Paulo. Au fo ina umo mai le ali i le mea na o tu ina atu ai ia te utau. O le lapona whaalata ina ile ali o Yesu. Na ia tango ai le areto o ia whaafitai. Na tofi ai lea mwhai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le neu tofi msui o tau. Ia o tu whaia le nei mea mwhamanatunga ia ta. O ia whapefo i le ipu ina ua uma o na ai whape atu. O le ipu le neu le whenga inga whaulea i le lo toto. Ia o tu whaia le nei mea mwhamanatunga ia ta. Ia so uma tau te whainu ai. Wa o so uma tau te ai ai le nei a reto ma whainu le nei ipu. Tau te whailoa tu ai le maliu le li se ia fio mai o ia. Se o tātou i whomatitana. Mātou whaafitai atu le atua o ana mea lofa. Ia i mātou lau whanau whatuatua. E maise ono le nei ala tā ua o lona alofa tū noa. Saunia lea ia Yesu Keriso. O le sa maliu ma tue tū mai. Ma o lo saifua mai pēr. O ia fo i lea o lo whaatasi mai nei ma ua fua i mai a te i tātou le manuia sili. O le o mai lea o tātou i tonu le mawhtanga lana i kanesia. O le melea, mātou whaiele nei sauninga e tu samalon whātonunga ma le anganga whaafitai. I leo mātou o le atu i lau o fio le tuma, ma le loto maulalo. Ia tu sai malu fina ngalo ina ia mātou langona mauti noa lu whaatasi mai. Ma loa lofa tu noa. Ia wina i fofo i lo ngang pa ia i lunga ia i mātou. Malunga o mea lofa le areto ma le waina. Ina ia vea lo mātou ai ma whinu ma vano lo mātou a wai whaatasi le tino ma le toto lo mātou wali. Fesosoani mai. Ia vea lo mātou ma futa whaatasi ia ke riso maala mātou te tutupua e ai i le lofa. Ma le lotonga tasie ia te ia. O le ua vea maau. O ma ua te tau ono vi ia whaatasi ma lau o fio le tamaa. Ma le angang pa ia nei. Ma e o le whaavavau lau. Amen. O le lava pōna whanate nai le li o Yesu. Na ia tango ai le a reto. O ia whaafitai pe o na tātou whaafitai atu nei. O na tofi ai lea ma whai atu. I nā tango ia i nā ai. Lo tino le neu tofi masui auto. E o tō whaiale nei mea mwhamanatunga i ata. Wa ia whapea fo i le ipu. Ina ua uma na lātou ai. Le ipu le neo le whenga inga whaulea i lo toto. E o tō whaile nei mea whamanatunga i ata. I aso o mātou te whainu ai. O la whapea fōi o na tātou whai.
Ina watuia manuia malifile mu o le tātori manuia la ona. A tau au ina le aureto tau fisio tatu tolia fatasi. Ina tunguia ina ai o le tino neo kariso tofi mo to e o tu whaia nei mea mwhamatunga i a tei se o tātou talia i le nganga o le whaafetaitele. Lei pule nei o le whenga whaure le tōtu pai o Iesu Keriso. Ua whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o tātou wangsa. A tau au ina, tā ofisi o tātou talia fatas. Atuia manuia, ma le file mua le manuia le ona whaafatai. Le pule nei o le whenga inga whaule le tōtu pai o Iesu Keriso. Ua whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o tātou wangsan. Se o tātou talia i le nganga o le whaafetaitele.
Tanto fa wau pe le talo. Mo lunga le vi inga lu sua fa malu malo lo tu no no ma tu tua. Ona olo fa muti vale. Malau fa ona tanga ala ya Yesu Keriso. Ia tstoina i fina ngalu malo to lau kalesi. Malo atu no ina ia mato wolai ma ia fua tele mai e vi ia i lo swafa mamanu mato stalo leli ia fape nao na mato wolaina lautala lelei wa e filfilia fapitoa i mato uma e tala i atu le tala e lelei le tala o le wha o le tanga na saunia Yesu Keriso lo mato o li wha o le ngata e wha mamama wha mangalo i mato ai maua manuia e ala i le ola au auna ma tautua mo lo fina ngana ai me se fo ina o mato ai nganu ma le atunu mato stano le ali e ala ia Yesu Keriso lo mato o li wha ola amen tanto toi pese ile tua le pese 5 fulmantas 5 sultas il pese tanto pese ai o ina tanto whaiu i le tutana. Tumo mai e lungo Samoa, lunga o lau atunu, o lau kalesia ma lau whatuatua i le lalolangi atoa. Le manuia o le file mu ma le loftu no lau fio le atua le tama. Le lofa silisili ese Yesu Keriso ma le whaona tanga. Ma futa pe i mātou e rau lava ngansa.
nei se o le whaavavau e whaavavau lava. Amen.